You sleep over there? Duckling? Hmm? And Kuhling? Beautiful swan. That one give.แต่เริ่มลมตกแล้วนะท้องฟ้า Beautiful sky but have bit of chemtrail over there. Sun. มัวเห็นเหมือนไก่เลยเนาะมัวเห็นก็คือน่าจะเห็นก็ไก่มัวเห็นไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร แล้วก็เจ้าหงส์2 ตัวแม่กับตัวผู้นะคะ ก็จะวางไข่แล้วไป1 ครั้งแต่ว่า lay egg one time but not quack and the family of duckling 5 duckling and mommy over there and the south one is a cooling still feeding in the water. Oh, can I go there? Let's see swan. Sorry. I want to see. I think people want to see swan too. But I don't have something to feed them. No feed. Oh, not one.